Muy buenas a todos, chavales, aquí estamos en un nuevo video. Bueno, hoy mi amigo, bueno, también un youtuber me retó comerme un huevo crudo y lo voy a hacer. Como podemos ver, aquí tenemos el huevo. Por si llego a guacarear, aquí está el plato, ¿no? Aquí abrimos el huevo. Soy un maldito pendejo que ni sé abrirlo. Lo revolvemos. Y si les gusta este video, no olviden dejar su like, comentar por si quieren que haga otro reto y suscribirse, por favor, ¿no? Estamos revolviendo esto. Falta decir el del vaso de agua. Como podemos ya, si pueden enfocarse bien, está todo ahí. Pero no manchar. Ya estuvo que... Bueno, todo por ustedes, ¿no? ¡Ah, la verga! ¡Ah! Bueno, si pueden ver, comí poquito nomás. Voy a intentarme comer este poco. ¡Ah! Ya está, me dio asco, ya quiero guacarear. ¡Oh! ¡A la madre! Bueno, espero que les hubiera gustado este video. Si quieren otros retos o que juegue un juego, ahorita nomás estoy buscando una aplicación para grabarlos. Nomás aguánteme tantito para grabarlos y hacerlos todos. Ahí me dejaron en los comentarios qué juegos quieren que haga o retos, cualquier cosa, pero al menos que se pasen, ¿no? Y si les gustó el video, por favor, dar manita arriba, comentar abajo y suscribirse en el botoncito de acá abajo. Y muchas gracias por ver este video.